Buenas tardes a todos, bienvenidos a otro video después de la costa. ¿Qué es lo que estamos haciendo? Mantenimiento para la Giro, pobrecita. Pobrecita que se abancó todo el viaje, la ruta, todo con 2 personas, los valijones. Así que bueno, le vamos a cambiar, vale, vamos, no, yo no voy a hacer nada. Acá el señor que está acá, ahí está el señor ahí, Wally, que me va a hacer el mantenimiento a la motito. Y vamos a cambiar los rodillos que estaban ya detonados, se le aguantó bastante la motito, que los tenemos acá. Y vamos a ponerle aceitito nuevo, vamos a ver cómo queda la motito después de este mantenimiento. Así la dejamos pipí cucú para la próxima vuelta que salga a la ruta, que va a ser muy pronto. A ver el filtro, este tiene, y tiene también un cosa del árbol de Navidad. Cosita del árbol de Navidad. Mirá el filtro, che, está un poquito negro, ¿no? Un poquito hecho mierda. Miren chicos, acá están instalados los rodillitos nuevos y recién la pusimos en marcha y hacían todo sin ruidito. La primera vez que veo el motorcito desde acá, desde esta perspectiva. Vamos que sale la moto andando. Esa, por más rutas 2024, vamos a ver si hacemos más viajecitos. Acá está la moto en boxe. Pobre Wally, acá está renegando a pleno. Yo no estoy haciendo nada, yo estoy solamente de observador. Bueno chicos, tarea finalizada. Gracias acá Wally, gracias Wally por el arreglito. Quedó joya. Miren los balancines, ¿dónde están? Bueno, esto es lo que le cambió acá el caballero. Yo no cambié nada, ¿no? Yo estaba acá de... Mira. Y acá es el movimiento que tenía, que era bastante feo. Pero la motito se la aguantó en toda la ruta. La verdad es un milagro. Porque estaba todo así, todo feo, todo. Bueno. Ahora se escucha, miren cómo se escucha lindo. Así que bueno. Ya tenemos eso, se cambió el filtro de aire que estaba más mugriento. Voy a mostrar el filtro de aire. Miren el filtro de aire, qué lindo. Creo que el último filtro que cambié habrá sido a los 12.000 kilómetros. Ya tiene 60. Pero bueno, a mí no me decían nada en cuanto me había que cambiarlo el filtro de aire. De este lado se ve mejor, pero no, ya no chupaba nada, un desastre. Y bueno, también acá se cambió la juntita esta, que es la tapita. Así que bueno, ahí ya quedamos con todo eso ya listo. Así que T10. Importante siempre hacer el mantenimiento a la moto. Yo le estoy encima, pero bueno, hay veces puede fallar. Miren qué lindo el sonidito. Ay, qué bueno. Y tengo bujía, porque la bujía también tenía no sé cuántos miles de kilómetros ya, qué sé yo, ya ni me olvidé. ¿Sí? Todo bien. Muy buenos días chicos. Bueno, bienvenidos a otro día más aquí en Atrévete a Rukear. Bueno, lo que quiero que escuchen es el ruido del motor. Luego del día de ayer de estar en el taller de Wally, de Walter Moto Garage, miren cómo la moto anda ahora. Espectacular. Ya no hace el ruido de antes, ya anda serenita. Las revoluciones bajaron un montón. Y la verdad que anda perfecto. A ver si puedo enfocar un poquito ahí más abajo. Bueno, yo sé que están mirando el parabrisas, pero para que vean, no sé si se puede ver los kilómetros. Tiene, bueno, ahora tiene 63.000. Así que nada, la verdad que quedó de lujo, quedó muy suavecita. Y bueno, se cambiaron los rodillos de los balancines porque estaban ya jodidos. En verdad me fui a hacer el viaje, como vieron, a la costa, con eso que estaba bastante dañado. Bueno, gracias a Dios no pasó nada. Pero bueno chicos, tengan en cuenta el tema de los rodillos de los balancines. A mí se me jodieron a los 62.000 kilómetros. La verdad, poco para
supuestamente un elemento como ese, pero bueno, yo ahora me estoy dirigiendo allá a mi trabajo y la verdad que la moto quedó de 10, así que gracias Walter, gracias por haber ayer trabajado en la moto y quedar la moto joya, así que bueno, arranco mi primer día laboral después de 15 días de vacaciones. Qué feo, chicos, es arrancar a trabajar, ¿no? Pero bueno, hay que recuperar la plata de las vacaciones, no queda otra. Pero bueno, les quería mostrar. Esta es la avenida Directorio por donde voy. Y bueno, quería mostrar que la moto quedó joya y está funcionando bien. Así que bueno. Un dato que les dejo muy importante si tienen ese problema es que la compatibilidad con los rodillos son los de la Honda GLH, así que si necesitan comprar los rodillos no consiguen los de giro o salen muy caros, que fue lo que pasó en mi caso personal. La verdad estaban muy caros y lo de la Honda GLH le fueron muy bien, así que bueno, una recomendación que les dejo a tener en cuenta si llegan a tener ese problema. Ahora les voy a dejar la foto de lo que compré para que ustedes vean y lo tengan de referencia por si lo llegan a necesitar. Bueno, acá estoy ya en mi primer día de trabajo. Bueno, qué mejor que en mi primer día de trabajo pude desayunar en Atalaya. Así que bueno, obviamente no lo filmé porque estoy trabajando y para que no me digan que estoy boludeando. Pero bueno, nada, paré un cachito, la verdad me encantó Atalaya, ahí en Avenida Belgrano y Balcarce, justo en la esquina está Atalaya. Las medialunas, el café con leche con las medialunas, un buen tazón de café, como lo están viendo en la foto que saqué. Y las medialunas que, si a alguno no le gusta que tenga esa mielcita arriba, bueno, tienen un poquito de esa, no sé si es, no es miel, es bueno, eso que le ponen ahí, que es todo pegote. A ver, a algunos les gusta, a otros no. A mí mucho no me gusta, pero bueno, las medialunas estaban muy ricas, el café estaba sabroso. Así que bueno, Avenida Belgrano y Balcarce, saben que ahí tienen una Atalaya, por si no quieren frutear y no quieren irse hasta Chascomús. Bueno, tienen una Atalaya acá, en pleno centro de la ciudad de Buenos Aires. Así que bueno, nada, la verdad agradecido por un nuevo año, obviamente laboral. Siempre es una bendición poder tener, principalmente en esta época, poder tener trabajo, en esta época que es tan difícil. Así que bueno, un nuevo año para comenzar y bueno, nada, miren dónde estoy también. Desde Unicenter, encima vine a Unicenter también, bueno, obviamente estoy trabajando, ¿no? Pero bueno, quería mostrarle un poquito. Este shopping hace años que no lo visito, años que no lo veo. Así que bueno, me paso a entrar a chusmearlo un poquito. Desde la pandemia que no vine nunca más acá. Así que bueno, vamos a chusmear un poquito el shopping, a comer algo, aprovechar a comer algo, a almorzar un poquito y a seguir después el día de trabajo. Así que bueno, nada chicos, desde Unicenter acá me despido con un fuerte abrazo, que tengan un feliz 2024, que Dios los bendiga, los guarde cada familia y guarde el trabajo de cada uno de nosotros. Y los que no tienen trabajo, les deseo que tengan un 2024 con mucho trabajo y que puedan salir adelante y cumplir sus sueños y cumplir sus metas. Así que bueno chicos, nada, no me extiendo más porque si no se va a pasar y ustedes saben que a mí me gusta mucho charlar. Así que bueno, por más 2024, súmense a mi canal, al canal de YouTube y súmense al Instagram y les cuento una cuenta de WhatsApp para que podamos todos interconectarnos y conocernos más. Ya en breve, ya va a estar seguramente cuando esté este video arriba, va a estar la cuenta de WhatsApp vinculada a la cuenta de YouTube. Así que bueno, súmense a la cuenta de WhatsApp para ir charlando, para ir conociéndonos y para ir armando, quien dice, alguna juntada acá en Buenos Aires, acá en la capital, y poder tomar unos mates y conocernos en persona y poder planificar cosas para este año. Así que bueno, me despido desde aquí, desde Unicenter, con un fuerte abrazo y cuídense mucho, buenas rutas, suaves vientos y hasta el próximo capítulo. Un abrazo grande chicos, chau chau.